Faint ohonoch chi sy'n cerdded neu feicio i'r ysgol? Wel, mae gan Ysgol Comins Coch ger Aberystwyth llwybr newydd, ac oes, mae yna dipyn o gyffro. Mae'r llwybr newydd sbon yma yn golygu fod plant Ysgol Comins Coch nawr yn medru beicio neu gerdded i'r ysgol yn ddiogel iawn, sy'n well iddyn nhw a'r amgylchedd. Mae yna lawer o bethau da am gerdded, beicio neu fynd ar sgwter i'r ysgol, a'r disgyblion yma wrth eu boddau. O blaen, roedd hi'n teithio i'r ysgol yn y car bob dydd. Nawr, di'n defnyddio llai o car ac yn cerdded neu seiclo i'r ysgol yn fwy anodd. Dwi'n mwynhau defnyddio llwybr yn enwedig yn y tywydd braf. Llwybr newydd wedi rhoi opsiwn i ni fel ysgol i gerdded i'r dre ar gyfer tripiau neu gweithdy. Mae costi llawer o deithio ar y bws, felly mae'n gred. Mae'n well i amgylchedd gan fod llai o lygredd. Hefyd, ni'n gwneud mwy o marfer corff ac yn cael mwy o awyr iach yn ystod y dydd. Ni'n teimlo'n fwy ddiogel. Ambell waith mae cerdded neu seiclo a bwys y llaw yn gallu yn bod yn beryglus. Fi'n gyffwys. Y llwybr newydd yn plesio yn fawr, a'r criw yma yn medru teithio i'r ysgol mewn ffordd ddiogel, iachus ac hwyl.